Tere, pool kuu eetris ja tere õhtust. Pidime täna rääkima väärtustest ja mitte erinevalt Karl 12. Kes ütles, et pärast meid tulgu või veeuputus ei jäänud toruleks, et Jüri mitte ainult sõnade tegijaks. Me täidame ka oma lubadused. Seda lugu ma polnud kuulnud. Ja. Ei, no, point on selles, et praegu väga palju on hakatud rääkima väärtuspõhisest ja väärtuspoliitikast. No oli, eks oli seda enne ja üldiselt sellest väärtuse loba tuleb ikka põhiliselt nagu Brüsseli poole pealt. Aga no eks meil ole ka sellised inimesi, kes kui nad no, asjast öelda midagi ei taha, ei saa või kavalalt katsuvad mitte öelda, ütlevad, et võt, meie väärtused on ühed või teised. Ja noh, kuna meie oleme üks neid saateid, kes suhtub Vabariigi presidendisse aktiivselt hästi, siis tõsi küll ka president kasutab väärtuse mõistet, aga tähendab kõigi nende ütlejate üks suurad on sellest, et sellest, mis nüüd väärtus on, ega keegi midagi eriti ei räägi, kus juures mitte teoreetiliselt, vaid ka praktiliselt mitte. Tartu Ülikoolis oli paar aastat tagasi, oli suur seminar ja väärtuskasvatus ja segadus tekitas küsimus, et kus kohe peal on see küna või mingisugune peenar, kus te neid väärtuseid kasvatate ja teiseks klassikaline väärtusõpitus ehk aksioloogia oli isegi terminina korraldajatele tundmatu ja lisaks sellele, kui niipea kui püüti küsida, et vabandust, andke nendele väärtustele ka nimed, sellepärast, et seal on ees, on igasugused adverbid ja adjektiivid, see tähendab, et üldised väärtused, euroopalikud, põhja-euroopalikud, skandinaavialikud, natolikud, kas läänelikud vist juba mainisin ja nii edasi, aga kui niipea kui hakkad küsima, milles need seisnevad või andke nendele nimetus, siis jäädakse hätta. Muide, ma saan aru, et kui alustataks näiteks inimlikud, no jah, võt, sõnaga, tegelikult meil on siin ka väga lihtne minna sellele libedale teele, et me hakkame rääkima, mis asjad väärtused, kui sellised on ja nii edasi. Ma arvan, me peame rääkima lihtsalt sellest, miks seda sõna praegu kasutatakse ja tõepoolest, mida see meile noh nagu reaalselt tähendab. Võtame siis sellise klassikalise asja, tähendab, kui keegi inimene, poliitik näiteks või muidu ühiskondlikult aktiivne inimene hakkab rääkima mingist Eesti asjast, et võt, Eestil on kasulik see ja see, me peaksime Eesti rahva nimel tegema seda ja seda Eesti kultuuri edasi kestmise nimel. Me peaksime tegema järgmisi asju. No me ei peaks lubama kooseluseadust, seda homoduseadust näiteks või me peaksime toetama kirikut rohkem kui seni. No me ei tohiks väga lihtsalt siia pagulasi lasta ja kõik need asjad. Või see on nii pea, kui me nendest asjadest räägime, siis lendab selga kirves ja öeldakse, et me ei ole nõus euroopalike väärtustega, et me oleme euroopalike väärtuste vastu. Tähendab, kui sa neegrile ütled neeger, siis sa ei ole enam eurooplane. Muide, noh, jällegi, ega siin on ka omas koos lõppkokkuvõttes need väljendid, mida Donald Trump kasutas ja mis nüüd on siis nagu uue poliitilisele leksikoni osa. Ma arvan, et Eesti poliitikud tuleks hinnata, me oleme ikkagi väga viisakad. Aga, no, aga mõtlevad ju kõik samamoodi, keegi ei seadnud kahtluse alla seda, et need ongi need augud. Jah, ei, kus juures rõhuvenamus inimesi, keda mina tean, on Trumpiga palavalt nõus. Aga nüüd siis võt, räägitakse meile mingitest euroopalikest väärtustest, mida nagu Eesti ei püüa, tähendab Eesti, noh, ütleme, EKRE ja lihtsalt normaalsed inimesed, ütleme, kristlased ja noh, sõnaga, noh, normaalsed inimesed mingil määral vastustavad. Ütleme siis nüüd niimoodi, et aga siis sa küsid, aga nimeta mulle mõni euroopalik väärtus. No hakkame nimetama mõnda, mis asi see on. Ja siis selgub, et Euroopa väärtuste eest võitlejad ei tea nimetada ühtegi. Nii imelikusega ei ole kõik, kes räägivad euroopalikest väärtustest, ei oska nimetada mitte ühtegi abitu lalinana. Ei, tavaliselt üks siiski tuleb, ma olen tähele panud teksti jälgides, demokraatia, millele viidatakse. Aga nii pea, kui no, hakkad uurima, et oota, mida te sellel silmas peate, siis on jooksid laiali. No ütleme siis niimoodi, kui Euroopa väärtus on demokraatia, siis no halloo, mis toimub Hispaanias, küsige katalaanide käest, mida demokraatia Euroopa stiilis tähendab. Või mida tähendab euroopalik demokraatia Austriale, kelle suhtes rakendati sanktsioone, kui Jörg Haider hakkas valitsusse tulema, või mida tähendab euroopalik väärtus täna Poolale,
kelle suhtes rakendatakse selliseid jõhkraid sanktsioone, mida hääletusõigus äravõtmine. Nii halvasti üldiselt ei käitutud vanasti ka vangi kongis, sest isegi sellel, kes saadeti paraski alla ja kes oli see kõige viletsam, see, kes oli kits ja nuhk ja kukk ja mis iganes, hääleõigus oli ka sellel, kui sellega ka ei arvestatud. Nii et selles mõttes on Euroopa Liidu arusaam demokraatiast. Ja. No ühesõnaga, eks ole? Just. Nii siis Euroopa Liidus muidugi demokraatiat ei ole. Järelikult tõmbame selle väärtus nimekirjadest maha. Nüüd meil tekib järgmine variant. Tõesti, see on juba nagu rohkem konksuga näide euroopalike väärtuste kohta on humanism, ehk inimese kesksus. Humanism oli olemas 18. sajandi Itaalias, renessants ja Leonardo da Vinci oli prantsuse kompartei häälekandja. No see ei tähendanud küll päris seda, aga tähendab euroopalik humanism. Euroopalik humanism on selline, et noh, põlegi kaua aega, 70 aastat, see on nagu poolteist inimpõlve, poolteist aastat tagasi siiski ei saa mitte midagi parata, gaasikambrid olid olemas. Ja oli olemas gulag ja olid Siberisse küüditatute gulagi vangilaagrid, aga see on pool asja. No aga enne seda juba, keskaegses Lääne-Euroopas nii peeneid piinamismehanisme, näiteks idaslaavlaste puhul, seal piinamist kui sellist üldse ei tundnud. No idaslaavlased ei tundnud peaaegu midagi, tähendab ei maksa unustada seda, et idaslaavlased olid üldiselt mitte tegijad kuni 12-13 sajand. Nad hakkasid liikuma pärast. Ja see on nüüd praegune Moskva propaganda osa, kus nad ütlevad, et me oleme Kiievi järel tuli, et ja siit tuhka nad on. Moskoovia idaslaavlased on hoopis teine tõug. Normaalsed, ütleme, või sellised lääneslaavlased on ikkagi Smolenski oblast, Voronež ja võt see kant. Ehk teiste sõnadega slaavlased on nii venelased kui ka ukrainlased, kuid mitte moskoviidid. Aga me jätame selle kõrvale lõppkokkuvõttes lasta olla nii nagu ta on. Aga tähendab, humanism igal juhul, ehk inimkesksus, ei kuulu nende väärtuste hulka, mida Euroopa on oma ajaloos praktiseerinud. Ja kui nüüd öelda, et oh, nüüd me oleme hoopis teistsugused, et nüüd see on seal minevik, me oleme kõigest aru saanud. Jälgi, halloo. Ega ikka ei ole küll, kui me praegu mõtleme selle peale, et tõepoolest väga paljud Lääne-Euroopa liidrid, kuidas nüüd öelda, suhtuvad põhimõtteliselt positiivselt Venema teesi selle kohta, et stalinism oli üks etapp Venema tõusva arengu teel. Putin ei julge nagu alati enam plõksida selle terminiga tšekist, sest ta saab aru, et siin on see negatiivne aspekt. Aga kui vaadata, kuidas mõningud Lääne-Euroopa aktivistid seal, kus Marie Le Pen, muide parempoolsed on kõik normaalsed, välja arvatud Marie Le Pen. Marie Le Pen, kuidas ta suhtub sellesse ja noh, mis me veel räägime, lõppkokkuvõttes, mis oli, see oli 30. aastatel, kui Lääne humanistid ja humanistlikud intelligentid, kellest ka praegu Eesti vasakmeelsete hulgas räägitakse värinaga hääles, korraldasid ekskursiooni Põhjamere kanali kaevamisele, kus kaevasid kulagi vangilaagri töölised. Kes seal käisid, seal oli Bernard Shaw, asja korraldas Maxim Gorki, Leon Feuchtwanger, sellistest suurtest kirjanikest, Louis Aragon ja nii edasi. Tähendab, nemad olid ju prantslased ja intelligentid, nad tulid, vaatasid, kuidas vangid töötavad ja ütlesid, võt see ongi uus humanistlik ühiskond, mis praegu Nõukogude Liidus sünnib. Nendest mastaapidest võibolla on praegusel ajal inimesel isegi raske aru saada. No, hilja aegu õnnestus käia selle Pellamor kanali juures. See, mida on inimkättega sealt välja kaevatud, see on kujuteldamatu. Ja noh, ühesõnaga võib endale ette kujutada, tähendab, kuidas inimesed seal surid ja nii edasi, kus juures tehnoloogia puudus täielikult. Ainus, mis maksimum oli kolmest puupalgist kokku pandud mingisugune tõste seade. Ja muidugi selleks, et me räägime praegu Euroopa humanismist, ei maksa unustada, et Stalin tegi gulagi ja Leon Feuchtwanger, prantsuse kommunisti George Bernard Shaw, kelle
Pygmalioni järgi me armastame vaadata minu veetlevat leedid ja nii edasi. Et nemad olid ju need, kes ülistasid Stalinit mitte üle üldse, vaid selle kulaagi laagrisüsteemi loomise eest. Ühesõnaga see, mis on siis nõnda nimetatud Euroopa humanistide ja Stalini ühistööna loodud, on Valgevere kanal, kunagi olid isegi sigaretid Belamor kanal. Paberossid. Et tegemist on kanaliga, mida mööda mitte keegi, mitte kunagi pole sõitnud. Sellisel põhjusel, et ta läheb valesti ja teiseks ta on nii madal. Ühesõnaga teda reaalselt tuleb välja, et majanduslikult polnud vaja ja 1,5 miljonit inimest ei saa hauas isegi seda rahu mitte, noh, et nad vähemalt ehitasid midagi, millest võis kasu olla. Praegu on mingisugune liiklus siiski käib, aga... No see on siis nüüd alanud. Sellepärast 10 aastat tagasi ma tean kindlasti ei olnud. Sellepärast seda alumist otsa vaatsin, see oli lihtsalt... No aga igal juhul see, et suuri laevu ei ole võimalik vedada. Ei, suuri laevu. Ta on kitsas, madal ja nii edasi. Aga no hea küll, me praegu rääkisime see Euroopa humanismist. Humanism ja demokraatia kokku peaksid andma meile selle tulemuse, et inimeste hääl maksab. Näidake mulle Euroopas see koht kätte, kus see tõepoolest nii on. Ja seal, kus see nii on, seal ollakse nende inimeste peale väga vihas, et musta näide on Brexit. Aga kus inimeste käest isegi ei küsita, on Rail Baltic Eestis. Nii et selles mõttes, kas inimeste hääl humanism ei ole euroopalik väärtus? Ma ei tea, no demokraatia, humanism, kas on veel euroopalik väärtus? Kogu selle konstruktsiooni lööb tegelikult uppi meie nende suurte isehakkanud väärtuse põhiste, varjamatu irooniaga praegu. See, et väärtustel kui sellistel pole ju end oma, et seistes mitte mingisugust tähtsust ega väärtust. Küsimus on moraalis, kas need väärtused on inimese moraalis kuidagi moodi kajastunud või kinnistunud või mitte, kuidas inimene tegutseb. See on lõppude lõpuks oluline, mitte eraldi seisvad. Kuskil on mingisugused väärtused, me teame nende olemasolust küll, aga meie igapäevane käitumine viitab hoopis millelegi muule. No siin on ütlele näiteks see asi, et võib-olla väärtus igapäevases elus, ütleme kodanikuühiskonnas, ütleme alates parlamendi saadikust, lõpetades volikogu liikmega või volikogu komisjoni liikmega või lihtsalt minu pärast Rotary klubi või kalameeste seltsi liikmena ja nii edasi. Tähendab, väärtus lööb välja siis, kui sa oled selle mingisuguse asja nimel, mida sa nimetad väärtuseks, kui sa oled selle nimel tooma ohvreid. Tähendab, väärtus on see, mille eest sõdur läheb surma. Tähendab, see on miski, olgu see kodumatunne, olgu see karjäär, olgu see unterofitseri või jefreitori auahmus, ükskõik mis asi, aga see on midagi sellist, mille tähendus on suurem kui sinu elu oma. Ja nüüd tuleb siit muid edasi. Siit tuleb edasi järgmine koht, näiteks poliitiku puhul, mis on see väärtus, mille nimel sa oled valmis oma poliitikast loobuma või tähendab oma positsioonist loobuma või tagasi astuma. Ma olen 2-3 väga lihtsalt näidet. Signe Kivi astus tagasi tookord selle viioli loo eest, eks ole? Kusjuures tema ei olnud mitte milleski süüdi, aga kultuuriministeriumi maine puhtus ja see oli tema jaoks tähtsam kui see ministri koht. Maret Maribu astus tagasi omal ajal sotsiaalministri koha pealt, see 120 inimest jäid ilma oma pensioni lisast. Tänapäeval me räägime 10-test ja 100-test tuhandetest, kes ilma jäävad. Tookord oli jutt 120 inimesest, aga sellepärast, et usaldussüsteemi vastu oli tähtsam, et inimesed usaldavad sotsiaalpensionisüsteemi. See oli olulisem kui see, millisel kohal sa antud hetkel oled. Ja eks selliseid käike ole ikka olnud veel ja veel. Inimese eellasest saigi inimene just sel hetkel, millal ta õppis ohverdama. See tähendab andma ära ka kingituse mõtte laias laastus. Ja. Ei ole mitte, sul on sünnipäev, ma toon mingisuguse kingituse sulle kohale, olgu pealegi, see läheb rändab kuskile kappi, vaid kingituse mõtte ongi see, et ma kingin midagi, toon ohvriks, mis on mulle endale vajalik ja mis kõige tähtsam, hinnaline. Ja, kus juures, ütleme tänapäeval, ma toon sellise näite, tähendab, kuna siin
televisioonis me nagu räägime rohkem sageli Kesk- ja Reformierakonnast, võtame siis kõrvalt ühe väiksema, noh, et näidata, kuidas tõepoolest ka poliitikas ohverdamine ja ohvrid on võimalikud, on EKRE. Sellepärast, et tegelikult EKRE puhul on ju väga sageli nii, et mõnidki asjad, mis nad praegu välja ütlevad, tähendab, tulevad neile pumerangina tagasi sugugi mitte meeldival kujul. Tähendab, eks ole, küll siis hakatakse sõimama ja fasistideks, rassistideks ja mis iganes kahtlemata mugavam oleks öelda neid asju rohkem läbi lillede või noh, see samagi Trump. Aga järelikult need väärtused ja või ütleme, need asjad on tähtsamad kui see sinu mugavustsoon. Ja kui, oled, ja kui sa tead, et sa lähed selle peale välja, no siis on ju ka, siis on ka selge, et see asi väärtusena on kõrge. Kui me hakkasime siin juba noh, ka meie poliitikast näitama, rääkima ja see siis tegelikult objektiivselt võttes on ju nii, et siukene väärtuspoliitika on meie jaoks tegelikult tähtis ja meil on tegelikult kohutavalt paha see, et väärtustega plähvitakse, et kõigi nende humanismide ja demokraatiate ja nendega, et need sõnad on kaotanud absoluutselt igasugused tähenduse, neid ei võeta tõsiselt, mõiste euroopalikud väärtused ajab naerma. See on peuratsioon. Ja ühe sõnaga õieti, jah, see on devalveerumine, see asi läheb väga odavaks. Ja kui ütleme, noh, seal Angela Merkel lihtsalt plõksib nende euroopalike ideedega, noh, paga nendega. Merkelil on olemas Saksamaa, Euroopa kõige võimsam majandus. Ta võib endale lubada, mida tahes. Ta on väga lähedal sellele, et ta võiks olla peaaegu sama vaba kui Trump. Sõnaga, Merkel on Trumpist nõrgem, aga mitte palju. Ja seda võrd siis vastavalt ka viisaka. Aga meil ju seda jõudu ei ole. Tähendab, meie ei saa endale lubada ükskõik mida. Me peame millestki kinni hoidma. Mis meid päästab? No võtame selle sama suhted Ameerika ja Eesti vahel. Mis on see, mis toob Ameerika sõduri siia Eestisse? Naftat ei ole, kulda ei ole, mingisugust korralikku transiitkoridori siin ka ei ole, seepärast transiitid lähevad teistmoodi ja nendega on jama pealegi, me ei oska nendega midagi teha. Ja need, mis toob Ameerika, minu mõelest Texasest, Arizonast, New Mexicost, väiksevaistelisest Floridast, mis toob ühe Ameerika... Saab lund muide praegu. Ja, et siis pääseb lume käest ära. Ja. No ühe sõnaga, mis toob ühe Ameerika seersandi, võibolla ka mustanahalise, kellega siin Eestis võivad probleemid tekida, ühe sõnaga, mis toob ta siia Tapale, kus ei ole mitte ühtegi nendest komponentid. Tapale sa pead silmas kohta, eks ole? Ja, just Tapaga sarmus. Nii, mis toob ta siia? Ja mis paneb tema ülemused teda käskima ja miks ta seda käsku täidab nädas. Vaid siia me tulemegi väärtus. Ja mis väärtus see on? See on kõigepealt NATO. Ja NATO taga see arusam, milleks NATO on loodud. Et see on samasuguste enam vähem lähedaste demokraatlike riikide sõjaline allians olukorras, kus neid ähvardab sõjaline oht. Kas sa välistab teenistus lihtsalt? Teenistusrotatsioon? Lihtsalt nüüd teenid seal, nüüd teenid seal. No ega ta ei tule niisama vabadalt. Ei, aga, ei, ta saadakse siia. Ja nad sõur ei tule üldse kuskil niisama. No selge, aga noh, ühesõnaga, miks ta läheb üldse sõjaväe teenistus? Seal võivad olla ka miljon motiivi alates teenistusest ja nii edasi. Võimalus kolledžisse saada. Küsimus pole selle. Aga ma tahtsin öelda, noh, laiemas mõttes, ameeriklasi ei too Eestisse mitte mingisugune omakasu. Sellepärast ameeriklastel ei ole siit Eestist mitte midagi võita. See on muide teine kord, mille kohta on öelda, Ameerika minemine Jugoslaaviasse ja Kosovo toetamine oli jällegi mitte kuidagi seotud Ameerika huvidega. See ei ole teile lähisida, kus naftad liigub. Aga see ongi väärtus. See ongi see arusaam, millest muide palju kirjutud Vene televisioon alles siin eile või üle eile rääkis. See Woodrow Wilsoni arusaamine, kes oli Ameerika endine president, ja. Et Ameerika läheb ikkagi igale poole selleks, et tuua sinna demokraatiat, humanismi ja vabadust. Kas ta peab seda tooma või mitte, see on teine küsimus, aga igal juhul see on idealistlik lähenemine. Mille käigus tihti peale lendavad pead ja kõik muud? Oluliselt vähem kui muude käigus. No ütleksime siis niimoodi, et ükski meile teada olev kuni kaasajani
aset leidnud ususõda, sealhulgas ka moslemi džihad, mis praegu käib, sellisest pisikonfliktist nagu Süüria pole mõtet eriti rääkidagi, mitte ükski ususõda pole kunagi olnud nii verine kui Prantsuse ateistlik diktatuur, suursotsialistlik oktoobrirevolutsioon ja nii edasi. Nõnda nimetatud ususõjad on alati võrratult malbemad kui nõnda nimetatud ateistlik. Need olid ka omaette ususõjad, kes millessegi uskus. Noh, okei, okay, ma siis mõtlen religioossed sõjad, no, olgu siis niimoodi. Ühesõnaga nii siis ameeriklaste tegevuse aluseks on idealism ja ma kordan seda, mis ma olen öelnud juba 10 aastat tagasi, kui keegi Eesti sõduri kõrvale kaevikusse tuleb, siis on see, et tõenäoliselt USA mere jalaväelane, kes kaevab ka sinimägedes oma kaeviku. Tähendab, selline on USA suhtumine sellesse maailmasse ja Ameerika on minu aru saamade järgi praegu ainus, ma rõhutan maailmas, ainus tõeliselt idealistlik riik, kes on valmis ideede nimel asju tegema. Nüüd, kuidas on see seotud Eestiga? Juhul, kui me ei saa olla pragmaatiliselt, ehk kainelt ja asjalikult ja omakasupüüdlikud kellelegi kasulikud, nii nagu oli pärast esimest maailma seda Inglismaaga, kes meid lihtsalt maha jättis. Ja Prantsusmaa, kes meil üldse... Hakkas kulgema lihtsalt mujal. Ja oligi nii. Siis järelikult meie lootus... Või lootus, meie perspektiiv, täiesti realistlik perspektiiv rahulikult edasi elada on see, kui väärtused kehtivad. Seni ajani, kuni ameeriklane väärtustesse usub ja seni ajani, kuni tal on ideed, me saame aru, et ta tuleb siia nende ideede nimel. Mida rohkem neid ideid juurdub Euroopas, seda parem meile. Aga selleks, et nad juurduksid, peame me mida tegema? Me peame ise idealistid olema. Tähendab, me peame, ei saa olla nii, et sina oled loll ja idealistlik, aga mina olen küüniline ja ühemõtteline. Tähendab, mina vaatan, kust ma saan, kuidas ma rehepappi ära teen, aga tema las olla see loll, kelle arvelt ma seda teen. Järelikult ka meie poliitika peab olema idealistlik ja võt siin hakkavad meil välja lööma tõsised puudujäägid. Tähendab, idealismi ja väärtuslus... Milles siis see nüüd siis... Hakkab see sama asi, millest me jõudsime 3 minutit enne saate algust rääkida, küllap me tuleme selle juurde tagasi, see kurikuulus Webfondi lugu. Tähendab, ma arvan, et kui kuulajatel selle vastu ja vaatajatel huvi on, eks me võime sellest Webfondist täitsa eraldi rääkida, seda enam, et loodetavasti tuleb see asi nüüd üles riigikogus. Webfond on lihtsalt see case, kus Eesti Vabariik kandis välja väärtpaberid, võlakirjad, mille te vastu pärast pidi raha saama. Ja see on fakt. Ja see jätame muu kõrvale. Tähendab, Eesti Vabariik andis võlakirja. Selle vastu sai Eesti Vabariik raha. Ja nüüd ühel hetkel ta otsustas, see võlakirja enam ei kehti, tähendab, raha me jätame siia, aga sina oma võlakirjaga guljai vaasja. Jaluta ja hinga sügavalt, see ei puutu asjasse. Seda üldiselt nimetatakse pettuseks. Ja Webfond on tõeliselt suur pettus. Noh, ma ei tea, kas ta... Muide, mina olen veendunud, et seal otseselt mingid kriminaalsid taustuni väga ei olegi, aga asi näeb väga-väga paha välja, aga see on muster näide. Ei, aga väga paljud asjad, mis seaduse järgi nagu ei lõhnagi mitte millegi järele, on inimlikus mõttes karjuvalt valusad. Jah, noh, selle Webfondiga on minu arvates on kõik absoluutselt teada. See on üks küsimus ja see jääbki igaveseks saladuseks, aga see on see, mis meid on kõige vähem huvitanud, on see, kuhu see raha jäi. Või õieti, kes sellest veebipullist võitis. Ma arvan, et seda ei saada kunagi teada, eks kõigil ole oma oletused, aga ma arvan, et tõenduspõhiselt öelda, et võt see Peetja või Vaasja või Jürim või Mari keeras selle raha taskus, seda võimalust ei ole. Mul on selline tunne, sellist tõendeid lihtsalt ei ole. Samalt, et tõenduspõhiselt on selge, kes tegi, aga tõesta ära ei ole võimalust. Tõesta ära ja see selguski võibolla. Ja ma möönan, et minu jaoks on see absoluutselt kõige vähem huvi pakkunud teema selle viimase 17 aasta jooksul, mis ma olen sellega tegelenud. Ma võin öelda küll teist asja, on see, et selle teema ülestõstmine on tähtis praegu hoopis teisel põhjusel. Nimelt, kas Eesti väärtustab oma lubadust? Tähendab, kas see, kui Eesti midagi lubab rahalises sfääris, kui Eesti annab tulevikus välja oma enese võlakirju ja nii edasi,
kas võlakirja ostja võib kindel olla, et Eesti ütleb, et see ongi võlakiri ja kui tuleb õige aeg, mis sinna võlakirjale on peale kirjutatud, see nii ka on. Siis see nii ka on. Aga mitte nii, et läheb tibakkera aega mööda. Kõigepealt, ega ta nüüd päris nii ei ole. Kuni sinna maani välja, ega ta nüüd üldse midagi ei ole. Jah, no ütleme alates päris niist, et ta päris nii ei ole, oli 93. aasta ja noh, ikkagi siis, kui see asi räpsuks keerat, see oli Andrus Ansipi pressikonverents, kus ta teatas, et veeb sertifikaadid enam mitte midagi ei maksa ja need, kes sertifikaat omavad, on kaabakad. Nii et põhimõtteliselt Eesti lubadus kehtib 13 aastat finanssfääris. Nii, kui me nüüd selle juurde tagasi tuleme, väga paha pretsedent, ja kui me nüüd selle juurde tagasi tuleme, siis me ütleme, et ja see on väärtuslik, Eesti sõna maksab ja Eesti sõna maksab ka siis, kui see võib-olla esimesel pilgul on Eestile kahjulik sellepärast, et see summa tuleks kas välja maksta või vähemalt tuleks seda tunnistada ja tuleb välja maksta kuskil 100 aasta pärast ükskõik millal, kuidas seda teha, aga vähemalt me oma võlgu tunnistame. Nüüd teine oluline koht, kus me võime rääkida printsiipide puudumisest või noh, kus see juhtus, on see kuulus Kataloonia case, millest me rääkisime, kus Hispaania ühel väike rahval on kaheldamatu õigus suuremale autonoomiale või sellele, mida ta iganes tahab ja Eesti on olnud selle väike riigi vastu. Eestil oli õigus alguses, kui ta ütles, et kehtib Hispaania konstitutsioon ja katalaanidel noh, ei ole õigust konstitutsiooni vastu minna ja need kõik õige. Hispaania kaotas igasuguse moraalse õiguse katalaanidele üldse midagi öelda sel hetkel, kui inimesed tulid tänavale ja Hispaania politsei pidas vajalikuks nad muudiga läbi peksta. Tähendab valitsus, kes peksab oma inimesi nuudiga asja eest teist taha, kus juures tuhand... Nad ei tulnud ju midagi lõhkuma lammutama, nad tulid lihtsalt kiimutama oma meelt, mida nad sellest teist arvavad. Sellega kaotas Hispaania oma legitiimsuse, aga Eesti tol korral eesistujana selle asemel, et öelda, et see on vastuolus mingite euroopalike väärtustega, ütles nii, et noh, ühesõnaga võttis nii ütelda neutraalse positsiooni. Kas eesistujana oleks ta saanud midagi öelda või mingisest seisukoha üldse? Oleks ikka. Tähendab, ta oleks saanud öelda seda, kus üles ei oleks olnud ka midagi erilist, aga kuulem kui on see, et Hispaania isegi ootas, et Eesti ütleb ja Hispaania on esimene, kes üllatus, et Eesti ei öelnud. Eesti oleks saanud Hispaaniale öelda niimoodi, poisid, teisel kodus on üks väga tõsine probleem. Ja katsuge seda lahendada nii rahumeelselt, kui te saate. Aga inimeste peksmine valitsuse poolt ei ole õige asi. Kui te seda ka edaspidi teete, siis tulevad järgmised pahandused. Ja tunnustage neid Kataloonia liidreid, kes teil seal praegu on. Ja istuge laua taha, rääkige. Ja meie, eestlased, meie jälgime, mida te seal teete, sest me ei ole eesistujad. Hispaania muide ootas seda. Aga Eestil traditsiooniliselt, noh, väärtuspõhiselt. Ei, no, see on selle, ministril on kõik see puusse läinud, ministrist on ta seal või ei ole. No, veel parem näide on see, minister tehniliselt on ju üldiselt väga kursis lähiside asjadega ja seal ilmeksimatult puusse põrutatud, tähendab just nimelt väärtuste seisukohad. Ütleme, asi, millest peaks nagu lugu pidama ja mis on selge, on üks asi, et aastast 1947, õieti veel isegi 46. eellepetal 47-48, on selge. See mõtled, et riigi loomisest ära. Jah, aga seal riigi loomised olid ka mitu etappi. See eeldeklaratsioonis, see deklaratsioonis pärast seda, eks ole, ta oli Palestiina mandaat Inglismaal, millal see ära võtti. Aga no ütleme, seal kandis. On üheselt täiesti välja tulnud üks teadmine. Iisraelil on juutide riik, juutidel on õigus seal oma riiki omada, sellega on kõik nõus. Ja juudi riigi saab olla üks ja ainult üks pealin. Ja selle pealina nimi on Jeruusalem, mis hakkab peale juba vanast testamentist peale, kus juures Jeruusalem on ühtne ja jagamatu. Pahto ta praegu siiski on jagatud. No tead, kuidas sul on nüüd öelda, nii ja naa. Ja. Ütleme, see Õlimäe poolne ots, see on siis, ühesõnaga, see on siis see ida poolne ots. Seal on endiselt ikkagi ka araablasi. Tähendab, jah, ta on jagatud, üldiselt on mingil määral segunevad oma vahel ja seal on olemas see riikide režiim ja nii edasi. Erinev kontrollimehanism ja Jeruusalema kohta on eraldi lepped, aga see on jah, nüüd ütleme, väärtus ja põhimõtte küsimus selles mõttes, et no, ei saa olla
Ida-Jeruusalem, mis tahes Araabia moodustusse peale. Ei ole neil seal ei kaaba kivi ega mitte ühtegi, neil ei ole pühamut, neil ei ole seal õiged kodus, seal ei ole mitte midagi. Kus juures huvitav on see, et üks Araabia riik teab seda, aga ta lihtsalt on noh, tasa ja targu, on Jordaania, kes tegelikult on riigi loomisest saadik alati olnud Jordaania vaikselt juutide poolel. Sellepärast Jordaania kui tsiviliseeritud riik saab väga hästi aru, et kui nad peaksid Palestiina kogu selle jõuguga silm silma vastu jääma, siis on neil krõska. Keeruliseks läheks. Ja sellest muidu on rääkinud ka mitmed, kellega ma olen kokku puutunud, juhtivad Jordaania tegelased ja Iisraeli tegelased, kes ka kuuepäevase sõja ajal või siis esimese Iisraeli sõja ajal 48 ja 68 aastal, kus tegelikult on olnud paar kriitilist hetke, kus ühest Jordaania hoobist oleks piisanud, et Iisraelist oleks alles jäänud mälestus. Ja Jordaania oli see, kes tõmbas väed tagasi ja kuna ta oli Araabia liiga juht sel hetkel, andis ka teistele käsu, et meil siin vaja kaardid ümber joonistada ja seda ja teist meil suurtükid vaja ümber paigutada. Need andes sellega Iisraeli need 7 päeva, et Iisrael saaks enda ära kaitsta. Nii et eks, aga nüüd väärtusküsimus on jällegi selles. Kuidas me suhtume Iisraeli riiki, mis on ainus demokraatlik, ainus meie tsivilisatsioonile oma ja tõepoolest laias laastus ainus normaalne riik seal kandis üldse? Kus juures saavad suurepäraselt ilma põhiseaduset hakkama? No siin on üks huvitav konks, on seda just viljuti üks nende suursaadik, kes eri hariduselt muidu on usuteadlane ja teine haridus on politoloog ja ütles, et rahval rahval, millel on olemas vana testament, ei ole uut konstitutsiooni enam vaja. Sellepärast, noh, ikkagi kui rahval on üks konstitutsioon 3000 aastat juba kehtinud, siis sellega aktsepteeritud ja mitte ainult enda poolt. Siis seda jah, ei ole vaja. Aga muidu, kui sa puudutasid seda, see kombinatsioon teoloog ja politoloog, siis ta ütles, kui üks asja jäita, aitab teine ja tema niimoodi on hästi sümpaatne inimene. Ta ütles mulle ette, et ära muretse, Igor Trump võidab ja võitiski. Teiseks ta ütles, Brexit tuleb ja Brexit tuligi. Nii et kui üks ei aita, siis aitab teine ja see ja kui ma siis küsisin ta käest, aga et kui sa räägid jumala ja sotsioloogiaga, et miks sa ei öelnud mulle, et reformi erakond kukub valitsusest välja, kui sa nii tark oled. Ja selle peale ta ütles, aga seda sa ei küsinud. Nii, aga noh, see on ütleme see juudilu. Milles on meie amoraalsus antud juhul? Me jällegi käitusime kuidagi lähtudes suhteliselt amoraalsest ÜRO enamusest, eeldades, et järsku meil on siis pärast seda nendest inimestest kuidagi kasu, siis kui me tahame saada ÜRO juurkoole kunagi liikmeks. Aga äkki ongi küsimus see, et no, niisugune juba geenidesse peidetud vajadus, ja mitte ainult vajadus, vaid ka niisugune eluline sundus valida õige ja tugevam pool, võitja pool ikka, või see suurem või? Asi on selles, et nüüd meie värskemad keelid... Jumala pärast mitte ise, ei. Ja, aga vaata, siin on asi selles, et maailm on läinud nii keeruliseks, et ma arvan, et esiteks me ei ole alati võimelised seda tegema ja teiseks mitte see, kes tehniliselt võttes on tugevam pool, ei ole meile eksistentsiaalselt vastu võeta, sest mõnikord satuvad olema tugevamad pooled seal, kellega me üldse noh olla ei taha, ma ei tea, no siin regioonis, kui riikide kaupa võtma, on ju Venema tugev pool. Aga leia inimene, kes tahaks Venema poolel olla, me valime selle teise. Aga õnneks on ju Eestil läinud veel nii hästi, et meil on tugevam pool, on meile ka väärtuselised, noh, kõige vastuvõetav. Noh, täiesti selge, et meil on Ameerikaga palju ühiseid jooni ja täpselt samamoodi on ju selge see, et Ameerika ongi kõige tugevam. No mis oleks viga? Olla Ameerika poolt, võt selles samas Jeruusalema küsimuses, see vastab veel ka meie väärtustele. Aga ei,
see on see nihverdamine ja nähverdamine selle julgeoleku nõukoguga ja see taktikaline arusaam, et kui me praegu Ameerikaga koos ei hääleta, ehk siis vaikselt Venemaa kui julgeoleku nõukogu liige vähemalt laseb meid läbi sinna julgeoleku nõukogu. Aga mingisugune niisugune alternatiiv veel väärtuseks võibolla ise endana säilimine ja siis veel mingisuguse kolmanda positsiooni omandamine jäädes ka ise endaks, mitte ilmingimata valides pooli, mitte ilmingimata kellegi suure jämeda reie tagant väikese koerana lihtsalt. Siin on üks koht, millega siin tuleb arvestada. Nii. Vaata, puht objektiivselt on nii, et need euroopalikud tendentsid, mida me näeme, mitte väärtused, vaid reaalne Euroopa. Nii. Tähendab see integratsioon, kõik need direktiivid, kuhu mis tulevad. Kuhu ka Türgi ja siis... Ei, nüüd õnneks Türgi jääb ära. Prantsased said hakkama tublid poisid. Üle hulga aja prantsastele praavad. See juba nagu Ukraina, ma olen aru saanud. No jah, ükskõik. Ühe sõnaga tähendab see Euroopa selles praktilises tähenduses. Ja europiseerimine, mis on paratamatu, sest tõepoolest, integratsioon toimub ja kaubandus areneb ja piirid kaovad ja see kõik on objektiivsed tendentsid. Võt siin nüüd konksukoht ongi tegelikult mingil määral selles, et see globaliseerimine ehk euroopastumine meie kitsamas mõttes töötabki objektiivselt Eesti rahvuslike elementide ja huvide vastu. Globaliseerimine tähendab seda, et meil ei ole eesti keel, vaid ka inglise keel. Globaliseerimine tähendab seda, et need mingisugused meie rahvustoidud või nii edasi, seda hakatakse reguleerima direktiivina läbi Euroopa. Isegi see, kuidas me arvutiga suhtleme, kasutades igasugust termineid, failid ja sheerimised, outlayimised ja igasugust muud sellised asjad, see käib eesti keele vastu. Nii et mida edasi maailm areneb, seda suurem press tuleb Eesti vastu. Ja see on objektiivne, me ei saa seda muuta ja see nii läheb. Kas siis lepime, et nii ongi? Ja me... Jah, jah. Muide meil ei ole midagi selle vastu teha. Me peame lihtsalt piisab sellest ja ma arvan, et sellega on meie ja järgneva paari kolme põlgkonna missioon täidetud, kui me suudame seda protsessi aeglustada. Ai... Me ei suuda teda tagasi pöörata, me suudame aeglustada. Ees sõnas, põhiseaduses. Ei, see muidugi kaab ära. See ei toimu muidugi. Tähendab, asja on selles, et 50 aasta pärast ma arvan, eesti keelt sellisel kujul enam ei ole. Kui ma praegu lükkan raadio käima ja ma kuulan IT-meeste omavahelisi ümarlaudu, siis minu jaoks on see nagu Londoni aktsenti... IT-vennad ei irine siin näiteks mingisugusest ametlikest isikutest, kes kuskil sõna võtavad. Absoluutselt mitte, sellepärast, et kui IT-vendadel tihti peale jutus võõraid sõnu kasutades, võõraid lausekonstruktsioone kasutades on mingi mõte sees, siis ametlikest sõna võtus. See on isegi kooli tausemel. Ei, me lihtsalt teame seda. Ma lihtsalt ei kirjutanud neid lauseid välja, mis on mõnikord autos olles, jätan isegi auto seis, ma kirjutan üle. Tähendab, kus on tegemist 10-15 sõnaliste lausetega, kus Eesti tüvesid praktiliselt ei eksisteer. Hoid kui jumal, ma ei ole selle vastu. Ma teen sellest ainult järelduse, et keel transformeerub. Võtame kas või seegi. Meil rõhudki lähevad valesti. Kes ütleb tänapäeval sõna efektiivne? Alati öeldakse efektiivne. No. Televisioon. Ühe sõnaga, me rõhud juba toome ette. See on võibolla kõige lihtsam. Ma olen teise näite. I-mitmused. Tähendab mitte inimesi, vaid inimeseid, mis on jällegi inglise grammatika mõju. Tee ja selge. See on objektiivne tendents ja nüüd on küsimus. Me suudame seda objektiivse tendentsi pidurdada. Tähendab, mitte keelates ja niimoodi, vaid lihtsalt kas või sellest teemast juba üksi rääkides. Ma arvan, see on jälle üks teema. Eesti keel, tema tulevik on üks asja, millest me peaksime selles saates kuidagi rääkima. Me peame seda, et need ensi püüdma pidurdada. Aga me peame ka aru saama, et see pidurdamise protsess on objektiivselt võttes euroopastumise vastane. Tähendab, ehk teiste sõnadega, nüüd ma ütlen, mis meie vaenlane ütleb selle peale või vastane, aga ma olen sellega nõus. Tähendab seda, et te tahate Eesti jätta kolkaks. Millele ma vastan? Tahan jah. Ma tahan, et Eesti oleks kolgas selle sõna tänapäevases tähenduses. Me ei hakka enam käima kaevul sellega ja me ei hakka põõsal peldikus käima ja seal sõna jala lehega perset pühkima. See aeg enam tagasi ei tule. Aga
küll annab teha seda, et me püüame arendada eesti keele ja kultuuri võimekust seal, kus ta seni alles on. No keeletundliku inimesena ma ei saa kuidagi leppida, kui ma kuulan Kadriorust, keegi ütleb mulle, et lauseid, no neid on seal tohutult palju, aga no semantiline nonsens tuleb, et õmblusteta ühiskonna õmbleme ise kokku. No see on nüüd natukene teine asi. Tähendab, esiteks ära unusta seda, et me oleme seda deklareerinud ja me oleme kogu aeg Kadrioru poolt. Ja sellest positsioonist, Kadriorgu pooldavast positsioonist me ei tagane mitte üks gramm. Selge. Küll aga... Juba selle pärast, et Kadriorg on pühendatud ei kellegile teisele kui Rõngu Marta. Pluss seal elab ka praegu väga sümpaatne inimene. Aga tähendab, lõpetus ütleme niimoodi, tähendab, kui me tahame säilitada väärtusi, siis see tähendab seda, et me peab jätkuma julgust võrrelda oma väärtusi Euroopa omadega ja mingil määral neid vastandada. Sest kui Euroopa Brüsseli huvi on ühtne Euroopa, siis meie huvi on ühtne Euroopa küll, aga niimoodi, et üks Eesti on ka seal olemas ja et tal on ka väike siukene tarakene või siuke asja ümber, kus me saame oma asju ajada nii nagu nad on. Kui ma nüüd õigesti aru saan, meil ei pandud õigesti, kelle on vist aeg. Aga mis siis me paneme sellele nimeks National Park of Estonia? Ei, reservaat. Eesti reservaat, jah. Ma arvan, et 50 aasta pärast on näiteks... Tähendab, ministeeriumi siis enam ei ole. Küla kõrval lihtsalt kilplast... Teema park. Ära püüa seda, ära püüa eestlasi solvata. See ei tule sul välja kõige parema taatmise. Mis pärast solvata? Tehniliselt näeb see asi välja niimoodi, et Brüsselis Euroopa komissionis on olemas mingisugune all osakond või sektor, nagu komparteis nimetati. Näiteks, ütleme, Eesti ja teiste pärismaalaste sektor. Ja seal töötab 2-3 instruktorit osakonnas, kes Brüsselist jälgivad, mis siin toimub. No, esiteks nad kolm oma vahel räägivad ajaviiteks. Eesti keeles, niimoodi, et teised aru ei saaks oma vahel sosistada ja nii edasi. Teiseks nad natuke poosetavad sellega, et nad seda keelt oskavad ja neile pakuvad huvi teised inimesed siin. See loob töökohad erinevate riikide luule. Teised inimesed siin, kellega nad saavad eesti keeles rääkida, aga need inimesed, kellega 50 aasta pärast saab siin eesti keeles rääkida, on valdavalt ülikooli lõpetanud filoloogid, ajaloolased, näitlejad, kultuuriintelligents, kindlasti igasugused veidrikud kalamehed või piibukogujad või need. Ühesõnaga selline teatav Eesti kergelt poheemlik eliit sellel territooriumil, kes teab veel eesti keelt, kes seda igapäevases suhtluses ei kasuta, aga kes kasutab seda niisama. Ja mis selles halb on? Lihtsalt küsimus on selles, et kui see peaks juhtuma 50 aasta pärast, siis ma arvan, et me peame täna tegema kõik selleks, et seda juhtuks 45-40 aasta pärast. Ja kui see 50 aastat õnneks tuleks edasi lükata veel 60-70, ma arvan, et meie missioon on täidetud. Nii, järgmisel korda. Järgmine saade me pühendame ühele inimese kõige sügavamale, juurdunumale ja kõige võimsamale tundele, mis tabab meid kõiki ja tabab alati nagu välk ja käib nagu südamest jõnks läbi. Ja see tunne on nostalgia, ehk mineviku igatsus. Kohtume ka nädala pärast.